Wait lang, ito. Sprint. Faster. Papastaks ako ha. Ready gigapats ha. Ready tikis ha. Ready 5, 4, 3, 2, 1. Now. Ubusin nyo. Nice one. Defensive. Ubusin nyo yung putang ina mga yan. Well played. Ubusin nyo. Putang ina nyo. Ubusin nyo. Patayin nyo yung hollow fall. Habulin kayong tank. Patayin nyo yung healer. Habulin kayong tank. Twelve seconds boots. Nag-loot yung healer ah. Sige. Saan yung gamit? Yung Sige, isa. mas mataas yung ano nyan. Habulin nyo yung healer. Mapapatay nyo yan. Di pwedeng hindi. Huwag nyo papatakasin yung healer. Nasaan yung healer? Sa likod niyo lang. Sige. Likod na. May first ka? Ang ina mo. Nigga. Patay na yan. Oo. Patayin. Di pwedeng hindi. Hindi ko papatakasin yan. Ang ina yan. Gigigil ako eh. Konting up ako. Fuck off, bitch. Ulit. Shit. Got na natin. Fuck Hey, you. thank you. Nandito yung mga gear natin. Uy, meron mga gear nyo dito. Nandito ata. Ay, salamat. Binawi. Pero gear